Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bijam'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadin al-mab'usi ila jami'il umam wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi dhulam. Al-qail fil kitabil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala aydan fi ayatin akhar, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Samahatul ulama ayyuhal kurama wal fudala, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatidz yang hadir pada kesempatan malam hari ini, yang mana kami tidak bisa menjadi wahidan ba'da wahidim, namun wallahu ya'lamu bi asmaihim wa hum yukramun indallah. Ahusu bidzikri ila hadratil mukarram ashabul fadilah wal karamah Raden Ki Haji Muhammad Karrar Abdullah Sahol, yang mana beliau selaku khatibul majelis Sallu Community Riru Bangkalan dan sekaligus majelis keluarga Pondok Pesantren Salafun Muhammad Khalil Dembangan Bangkalan, yang sangat kami muliakan dan juga kami ta'zimi. Wa ila hadratul mukarram ashabul fadilah was sa'adah Ki Haji Mukhtar Safaat, yang mana beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Al-Hikmah Darussalam Tempatan Turjan dan sekaligus Ketua Tanfidiyah MWC NU Kecamatan Kokop, yang sangat kami muliakan dan juga kami hormati. Para tokoh masyarakat, para penyesepuh, wabil khusus Sohibul Hajah wa Sibud Da'wah, Kepala Desa Kudilap yang terhormat dan yang kami hormati Bapak Muhammad Hasanuddin beserta seluruh perangkat-perangkatnya, dan juga hadir pada kesempatan malam hari ini yaitu Kepala Desa Batu Korokan yang sangat kami muliakan dan juga kami hormati. Hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, warga Desa Kunilap yang sangat kami banggakan. Alhamdulillah, merupakan kalimat agung, indah dan mulia. Marilah bersama-sama kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan nikmatnya, sehingga pada malam hari ini kita bersama bisa bermujalasah dan bermuajahah di tempat yang insyaallah penuh dengan barakah, guna menghadiri adanya acara tasyukuran Desa Kunilap yang pada malam hari ini akan dikemas dengan lantunan selawat halabsi dan juga tausiah keagamaan yang nantinya akan dilantunkan oleh Raden Ki Haji Muhammad Karrar Abdullah Sahol bersama Jamiah Sallu Community, dan tausiah keagamaan yang nantinya akan disampaikan oleh Ki Haji Mukhtar Safaat. Harapan dan mudah-mudahan dengan adanya acara tasyukuran pada malam hari ini, Desa Kunilap yang kita cintai ini menjadi desa yang baldatun tayyibatun warabun ghafur, desa yang gemah ripah Allah jinawi, toto tertem kertora harja. Amin amin ya mujib as-sailin. Salatan wa tasliman daimaini mutalazimaini ila yawmizihab. Bila kita hadirkan kehadiran baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah sukses di dalam misi besarnya untuk semerbakkan aroma Islam mulai dari bumi belahan barat sampai bumi belahan timur. Harapan dan mudah-mudahan kita yang hadir pada malam hari ini masuk pada kategori hamba Allah yang nantinya mendapatkan naungan syafaat di hari la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim.
Hadirinul hadirat, perundangan mustami'in mustami'at rahimakumullah. Sesuai tugas dan fungsi daripada kami selaku pemandu acara, maka akan kami bacakan rentetan acara yang terkonsep sebagai berikut. Acara yang pertama yaitu iftitah bisuratil Fatihah, dilanjutkan dengan acara yang kedua sambutan-sambutan mau'idatul hasanah, kami posisikan pada tangga acara yang ketiga. Sedangkan lantunan selawat al-labsi kami posisikan pada tangga acara yang keempat. Sedangkan acara yang kelima yaitu al-ihtitam bid-du'a. Untuk itu marilah kita langsung pada gerbang acara yang pertama yaitu iftitahan bisuratil Fatihah, yang dalam hal ini akan dibuka oleh Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Halim. Kepada beliau waktu dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nastaftihul jins mithla ma nawa salafuna wa abauna salihun Allah yudhilani fi niyatihim wa amalana fi amalihim ala hadhihi niyah wa kullatin salihah min khairatid dunya wal akhirah wa ala hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami' ashabi aswajihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa syahrihi wa aqribaihi wa istiqaihi wa hibbaihi wa talamidatihi radhiyallahu ta'ala anhum wa ila khadhi abaihi wa ikhwanihim nabiyyin wal mursalin wal malaikatil muqarrabin sallallahu sallam alaihim wa ila hadrati jamil ulama usyiddiqin wa syuhada ussalihin radhiyallahu ta'ala anhum khususan ila hadrati jamil ulama ila haramin ulamaihim radhiyallahu ta'ala anhum wa ila hadrati jami' ahlil ma'la wa subaik wa syara'i baqi rahmatullahi ta'ala alaihim wa ila hadrati jami' ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat masyarikil ardhil magharibiha wa yaminiha ila shimaliha min qafin ila qafin min ladun adam ila yaumil qiyamah. Sya'unillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian adanya iftitah bisuratul Fatihah yang menjadi pertanda dibukanya acara pada malam hari ini. Mudah-mudahan dengan barokah suratul Fatihah barusan, acara demi acara dapat berjalan dengan lancar tanpa ada aral yang melintang, dan memasuki pada tangga acara yang selanjutnya yaitu mau'idatul hasanah, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Hadratul Mukarram Hadratul Syekh Kiai Haji Muhtar Sab'at. Kepada beliau dengan segala hormat waktu dan tempat kami aturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ila siratil mustaqim wa arsadana ilal manhajil qawim dinil islami wa millati sayyidina Ibrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala nabiyyir ra'ufir rahim alal armilati wal miskini wal yatim habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kullihim wa man tabi'akum bi ihsanin ilal yaumil azim. Amma ba'du. Dan kula ngangsorong ke seorang ini. Setejah sepada muljah setuju nah para kiai
setujenah para ustadz, setujenah para guru ngaji, setujenah para tokoh masyarakat, para sepo, langkong-langkong selera nasi muljah, guru badan kaulah ban patu panjenengan setujah, Kak Dinto, Fadilatal Mukarram, Raden Kiai Haji Muhammad Karror Askhol, sebadan kaulah sangat amul jaaki ban angagungaki, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Mahalli, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdul Halim, asareng setujah para kiai selain pengeporah keterbatasan pengauni ngabdinah tak bisa nyebut asma ajunan situng bersitung, namun tak ngorangnya rasa tak timban estabadan kau ledek keajunan setujana aparatur pemerintah khususnya pon Bapak Kepala Tisah Gunilap Kak Dinto Bapak Muhammad Hasanuddin hadir juga dalam kesempatan mangken Bapak Kepala Tisah Korogen Kak Dinto Bapak Muhammad Sobri, asarang setujah perangkat-perangkat depon, semoga-moga sarang ajunanipun Allah etet yakin orang-orang seamanah, orang-orang sebisa abek tagasayan dek setujah masyarakat seengke Tisah Gunilap ban Korogen etet yakin baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, amin Allahumma amin. Satejana para panitia pelaksana, satejana para hadirin para hadirat sepada muljah rahimakumullah. Alhamdulillah puji syukur dak ka Allah dan kula ban patu panjenengan sateja saat mangken takdir bisa depak dek ke tahun 1445 Hijriah. Depak dek ke bulan Muharram, depak ke areh Asyura Al-Mu'adzam. Areh sesangat agung, sesangat emulja-akin sareng Gusti Allah mulai dari zaman lamba, zaman para nabi sampai ke zaman jahiliyah, bahkan dalam zaman agama Islam Kak Dinto areh Asyura sangat emulja-akin bi Gusti Allah. Pernah situng baktoh para sahabat Kak Dinto mereksanin dak ke Gusti Kanjeng Nabi Rasulullah apa napah are Asyura Kak Dinto meja emul jaakinah, apa napah are Asyura Kak Dinto meja selamat tenah sarang umat-umat zaman lamba, bahkan sarang ajunan juga Kanjeng Nabi. Le para sahabat matur ketika Dinto karena dalam are Asyura Kak Dinto Pak Bu setuju mulai dari zaman lamba umat-umat zaman Nabi Musa, umat-umat zaman Nabi Isa Kak Dinto asokor sadejah dalam hari Asyura dalam tanggal 10 bulan Muharram akati gelek Kak Dinto asokor dek ka Gusti Allah kelaban alaksanakin pasah beni namung sekadar apasah orang-orang zaman lambek Kak Dinto juga abede aki perayaan, abede aki selameten dalam hari-hari Asyura Kak Dinto. Akhirnya Rasulullah jelasakin dak ke para sahabat kapi are Asyura je emul jaakin bi Gusti Allah karena dalam are Asyura jriyah dedih pansepanapan kadedian agung, dedih pansepanapan kadedian sepenuh rahmat dari Gusti Allah dak ka umat manusia mulai dari zaman lambek Nabi Adam sampai buruh terakhir zaman Nabi Isa alaihi salam. Maka zaman ken bidan kulah jelasakin ke panjenengan sateja napaan sededih zaman lambe enggak Dinto ya mun bisa jelasakin ke pi pala tak nototi sebagian bayi mun korang menjang boleh udegu. Dadi lambe ni kada puna Gusti Kanjeng Nabi Adam alaihi salam Kak Dinto detiaki sareng Gusti Allah kineng ari Asyura tanggal 10 Muharram Nabi Adam Kak Dinto sareng Gusti Allah mon tutakin dari celot sebedah neng tanah Arafah. Nabi Adam Kak Dinto sareng Gusti Allah mon tutakin dari tanah sebedah neng tanah haram. Nabi Adam Kak Dinto sareng Gusti Allah
emon tutakin dari tanah-tanah kenengan lain dua kenengan sesangat muljah mongku ajunan epon Allah leni kakadedi nah bedah neng are Asyura tanggal 10 bulan Muharram. Mangkana orang kak dinto debuna para ulama apa cangtanan nah karena Nabi Adam kak dinto jadi yakin dari tanah semulja tanah Arafah ben tanah haram maka kadeti nah jadi orang-orang muljah akati Nabi Adam kak dinto ya gula ben panjenengan tak tahu yang lagi dari tanah Adim Maria ya bola mun ngak misnaden lah karena tanah gunilap ya lah cekon ke gunung ada nih kan ya makanya pasti tidak ngari ya lah ya ngaji dia nah pecang tahanan nah itu yakin dari dimah makanya beda con-locon kadang mun beda orang rela aku negara ke atau karam melolo laku negara ke ngacaro ke melolo naudzubillah menteri Jawa kina lagi lah ini kecaipun para ulama aring arake ngalaki dari tanah sengketa ngarari mi pala atau karam melolo kan saya yakin bi Gusti Allah nih le kaya kata tinah nang are Asyura sampai Nabi Adam gak dinto bi Gusti Allah parengin oni tentang sadeja asma-asmana perkara alam dunya gak dinto ben fungsi-fungsi napa faidana dari perkara-perkara kak iya ane kayak buruk kepidak ke Nabi Adam mulai dari tanang Nabi Adam nih kebi Allah Ta'ala parengoning cek nih kenyamanan tanang gunana untuk buk nyambuk cek Arya sokoh gunana untuk ajalan cek Arya kopeng gunana untuk ngedingakin cek Arya colok gunana untuk abu debu nih balain sedaja bi Gusti Allah termasuk lato-lato nih kebi Allah Ta'ala kebelega Nabi Adam benar gunana tapi Nabi Adam ni mikir kan dah ni bi Allah Ta'ala belai nyaman benih belai kunan tapi pada macam tak ada lajen ni kudang Nabi Adam ni kan beda ni kata ya buntong sampian kayak laki ini ke maksudnya lah ni kan Nabi Adam pikir hari kunan aku cang dah iya tapi kemar ya lajen sang Nabi Adam akhirnya bi Gusti Allah karena Nabi Adam kak dintok gelisah cang nak kana seti galau kan dek ni ya. Tade pasangan nah Nabi Adam gak dinto. Ada lajennah Nabi Adam ni kak. Maka Nabi Adam gak dinto apanya onda ke Gusti Allah. Akhirnya bi Allah Ta'ala apa yakin lajennah Nabi Adam eki kak dinto Siti Hawa atau ibu Hawa kak dinto juga debuna Kanjeng Nabi Muhammad kadedinah nang are Asyura tanggal 10 bulan Muharram. Mangkana aslina umat Islam ni kamun lakar lakeng tero andi hari kasih sayang otabe saya kenal mun bina kana adat ngodedan zaman mangken neroh ka orang barat ka orang Inggris ka orang Amerika seanya mah Valentine Day lagi hari Valentine leni kasabundra mun dingreng Islam mun keng lakar la tero beda hari kasih sayang maka sakatuna hari kasih sayang ka iya beda nang tanggal 10 bulan Muharram eki kak dinto are Asyura karena cintana Nabi Adam dak ka Siti Hawa kak dinto terjadi pertama kali nang are Asyura tanggal 10 bulan Muharram mangka Nabi Gusti Kanjeng Nabi kek lakian nikah mun tanggal 10 bulan Muharram sonatakin memberi kasih dan sayang yang lebih terhadap istri-istrinya. Jadi orang laki ni kan mun are Asyura sonatakin bi Rasulullah aparing pebunga selebih dek kajirajinah tanggal 10 bulan Muharram. Orang bini nikah napah seeketero napah setero penta aderi lakenah pentah mungkel tanggal 10 Muharram lakenah sonataki nekanin ya mun sampian nik binian bukempuk tegut teben le ale rekabi misal buri beri ing tero meliak lampi bi lakenah tak kilem meliaki are Asyura kesempatan nah ban orang lake lakar le sonatakin untuk nekanin nang are Asyura kaya ana pada buna Gusti Kanjeng Nabi sani kateh erengakin ki man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura
Sapa-sapa orang sema jember belanja untuk anak ben bidinah dalam hari Asyura. Tanggal 10 bulan Muharram orang laki jabri belanja lebih dek ke anak ben bininah. Wassa'ahullahu fi sanatihi kullih, maka bi Allah Ta'ala jember rezekenah selama setahun sebekal datang. Jadi mon orang laki ni ka abri belanja mi selah mon re hari biasa kak dintok 1.000, kapan hari Asyura akan digelak kak dintok pabrik belanja 1 juta ka binina, maka insya Allah bi Allah Ta'ala kak dintok jember rezekenah. Hula gelak sebelum mangkat kak kantor sebelum maghrib aculu kan ni bini hula ongkun wah ya pango cak asatinya pun kita ngelakon ni nabah kan dunia culu ibi hula yale setiap Asyura kebeli apalah bi kakek saya ketero beri bi hula banyak tapi lebih dari saya biasa. Maka sakatuna sampian sebagai orang laki hari Asyura kak dintoh tak lebeti kelakuan saya sonatakin ketika dintoh ni kak elakonin ya pada bani bini minta akalakin ria patepak ke hari Asyura malebi laki na tuli beriin wah nyaman nih kak kiai mulai dari kintok marina solawat dan dekik lepah minta nih ke laki ko lo bisa buk hari Asyura ong lemari mare hari Asyura rekan maghrib kelak apan ladan maghrib rola bani hari Asyura poler ya la tanggal 11 setia soro siapa kakek ngoncang setia ngoncang malam ya tak bisa aku le koncengan lain mun malam aja lah ada dia ya tahun datang kesempatan sampian mun tro aku na akina hari Asyura pon nih ke situ. Saya nomor 2 sareng Gusti Kanjeng Nabi jelas sakin wa fihi safinatun nuhin taqa'u 'alal judi. Dalam hari Asyura jeria sahabat peraonah Nabi Nuh kandes otabah nepi nyabe dek ke gunung judi. Bakto jamana Nabi Nuh kak dinto pak kan dunyah nih kebi Allah Ta'ala banjir sealam dunyah. Saya kenal kalaban peristiwa banjir tufan. Nabi Nuh kak dinto mapolong umat manusia kaumah. Saya percaya ke Nabi Nuh ning 40 orang. Nabi Nuh nih kak ada wah 900 tahun cek ngacek dek ka orang kangkui nyembah ka Gusti Allah ani kana mung oleh 40 orang. Ini kan Nabi Nuh. Mangkana kula ban panjenengan nih kata ore. Saya bawa sepo samangken kak dinto. Saya kaleresan dadi ustad. Saya kaleresan dadi guru ngaji. Pahami salah sampian cek ngajek dek ka bele tetangga. Kangkui alako kabagusan tapi bi orang tak iro-toro. Oleh naning sakoni murid lamulang 10 tahun paking pagun telok tok bayi mi salah. Pasaper. Nabi Nuh nih kalau 900 tahun cek ngajak orang nyembah ibadah ka Gusti Allah ani kana mung oleh 40 orang. Ini kan Nabi Nuh nih kah. Maka Nabi Nuh nih kah ngajak 40 orang nih kah untuk masuk dek ke parao. Male hewan-hewan sebadan nang alam dunia kak dintok terus berlanjut ka odina. Nabi Nuh juga abektah dari hewan nih kah sajudu. Jadi bi Nabi Nuh kak dintok bekta sajudu. Nyambi jeren laki bini Nabi Nuh. Nyambi mbek laki bini. Nyambi sapeh ajem entok banyak. Sambih bi Nabi Nuh sampai lala bilis ke bini kah? Sambih bi Nabi Nuh sepasang laki bini. Ada apa kan namanya kebuka pita buat perawana Nabi Nuh kak dinto. Le kapan masuk Nabi Nuh kak dinto apa ring situng peraturan. Saya nggak kebiah hewan-hewan saya masuk ke tangkapal ria cek sampai apolong tedung. Cek sampai agebai anak. Pakai ngabi Nabi Nuh. Anapah mi soroja agebai anak bi Nabi Nuh. Iya mun manusia. Si agebai anak ni kadan te abit ngandung sampai lahir ni ka 9 bulan. Mun lala ning 9 hari. Lala ni ka. Lala ni ka sepora. Bila ke sake atelor sampai tedes ni kan ning 9 hari. Atelor apa ni karo hitung 2 telok. Buan lala ni kamu laga dunga telur keng lala ni ka umur ning 40 hari mari 40 hari ni ka lala ni ka mati
Mompai torot bi Nabi Nuh. Dalam perahu ni kai beki lala ni kapolong tedung ke sake. Ya posa deki kapelan Nabi Nuh. Ni kata kebuat. Coba dengan debuna ulama kapelan Nabi Nuh nikah amulai mengarungi lautan kak dintok bulan Recep nikah nyabe neng bulan Muharram tanggal 10. Lo ni kejonong banyak angesen hewan ni dalam nikah. Maka bi Nabi Nuh beri peraturan tak oleh berdesake-sake hewan nikah. Wis cang cerita ong gua nenjeng gua tak oning wallahu a'lam. Cek cerita ngak nih kini kesampian tak percaya tak napa kan dek nih cek nih beniru kuna iman cang cerita kocang nih le di andi ing hewan sekek laki ani kayak cabut deh sabe iku cang cerita nih kayak jadi cabut deh kayak sabe kebi sabe dalam pak bi Nabi Nuh patoro ding ceren ding sapeh ding entok ding ngembek nih kan patoro kebi kocang dalam epak nih sabe kebi male tak abolong deh tedu pada situng hewan sementeng ceweng alias anjing haripah ngicok kalak dianding bi anjing dia kesake dalam kapelan Nabi Nuh bakto kesake temu bi koceng akhirnya bi koceng bahe laporaki ke Nabi Nuh ada bi Nabi Nuh kutuk anjing nih kah akhirnya sampai mangken pahe kocak hewan najis anjing nih kah cang cerita nggak nih kah sampai anda percaya tak apa nih kah meniru kuna Islam ngi keng cerita nak kocang dek nih kah le anjing nih kekabecian ke koceng polan elaporaki ke Nabi Nuh bi anjing nih sompai koceng nih kah ya tinah tak rapah bi kakek elaporaki kok ke Nabi Nuh keng manter ya kakek kesakiah ketelak to bi oreng makanya koceng mung kesakiah kan miram mika ada teh ke mihong kan dah nih mihong nih lah nih kah kutu kena anjing nih kah koceng ketelak to akhirnya bi koceng pon singkat cerita bekto kapal nika kandes Nabi Nuh abri pengumuman wis kapiwan hewan jeriah gen setiah oleh kalak diandi ing kopi berkak kerbuan nih kadepon le se paling kencang nih jeren makan oleh jek rajeen jadi paling kencang nih jeren jadi oleh jek rajeen le paling laon nih kebilis polan nih keni makanya ding bilis nih sampai mangken tai temu kocang beda setoman nemu ding bilis kan tak toman ngetela dan ding bilis ngapa kan makanya bilis mulai jalan ini kan aku duk sekancaan kisah cepon kisah keng tok koto atanya temu lah nangan kilo itu lah ini kecang cerita lagi nah ini keng male pinar sampian gitu lagi male tak ngetok gitu nah masalah ongguan apa enten wallahu a'lam tak percaya pun tak napa sampian nih keng selingan pon lah muni keongguan nih kah beda keterangan nih kah le toh perawan Nabi Nuh kak dintok kandes toron orang senorok kapelan Nabi Nuh kak dintok sangunah lakarini sakonian beng beda setoron sangu kacang sebudek tade ikakan dari bulan Recep sampai ke bulan Muharram karining sepergem kacang beda seasangu telah sesak ada karining telo biji beda seasangu tenggeng asangu jagung beda seasangu beras kari sakonian ebeng sedangkan manusana kak dintok pak polo oreng pak polo tungben Nabi Nuh seada tak buat tak cukup deeren kak dintok akhirnya bi Nabi Nuh pah ede buakin dak ke umat kak dintok ayo kepi rekarena sangun aja papolong ayo kagebai tajin akhirnya bi Nabi Nuh kak dintok pah etajin seana bernah kacang jagung beras tenggeng telah otok kendui kan beda sasa ngokok gereng apa nih kan campur ke bibi Nabi Nuh kebai tajin akhirnya tajin nikah caepon ulama petong bernah mangga namun bulan sorah bulan Muharram bi bang sepo be lambeng slametih kalaben tajin resem anapa selamat tenah selamat umat Nabi Nuh ben Nabi Nuh dari banjir tufan maka toreh kak dintok dan kula ben panjenengan sadeja sebagai bentuk rasa syukur coba bayangaki toreh bi kula ben sampian mumpah kapelan Nabi Nuh kaya karem
40 orang manusia seedelum kak dinto mate kapinjek kuleben sampian ikan tak kira beda tegi. Maka berarti kuleben panjenengan atajin resem kak dinto sebagai bentuk sokor selamat umat manusia dari banjir tufan kak dinto sekeleresen edelum bulan Muharram. Enten tak napah debuna para ulama muntajin resem maka kita elakonin tanggal 10 gelek maka tanggal 17 hudeku tak rapah. Tanggal 9 nih juga tak rapah geng senga muntajin resem jak bah katibi beri ben tatanggena. Degi bakaroi katibiin sedekah aki. Tu dak ka orang mun atu uman tajin resem rejak tong bitongan. Lagi bah tong bitongan. Apa buk? Kori bering sa tajin resem aku tak sepolo are sima beli ku pak ning sanga are ko. Ai bitong satu uman tajin resem. Ya sampian nih kenyamanan benia sedekah, sampian nih keking ropo-roban. Ampun. Sedekah nih kebi sampian je arep ebelis, arep saos dari Gusti Allah. Gusti Allah nih kepaste males sedekah sampian. Teti sampian tak usah ngarep belesen dari orang sebi sampian sedekah. Lamba beda cerita sani kabuk. Amba nika pernah beda santreh nyaman Muhammad. Santre seanya Muhammad nika abid tak acabis ke guruna cek kerong ke guruna terus acabis. Akhirnya Muhammad nika entar ke binina tanya, "Le, andi apa le engko king terus acabis ke guru le. Engko cek kerong le abid tak panggiban guru." Ada Kak. Karo king beda tenggeng sekundung gelek bingko anyari cabut iku. Itina le tak rapah. Tenggeng je bingko ekebe paring ngagi naga guru. Iya Kak lagi beka. Mangkat seanya Muhammad nih. Aca habis dak ke kiai na assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam sapa kaki jong abdina Muhammad kiai. Tajuk mat bede parlo apa mat punten kiai. Keng dari narasa kerong dak kaajunan dan kula deteng kak kanto aca bisa porana kiai. Tak abek tah papanapah bede namung tenggeng sekundung gak dinto ancar nyabut gelek kulaku. Oi tak apa mat. Tajuk. Pontut bi kiai nah bek ta kebudi ka nyai nah. Ya nyai nikah nih. Beda Muhammad ki puratamu ini nyambi tenggeng sekundung nih Kak jaipon. Oh engki kula tromalis ka Muhammad nih ka nyai. Nah kan tata krama na orang beri reng lain nih Kak. Asa kelangkong mun bisa malis. Jadi saya kiai ini ke tromalis kasi anya Muhammad. Tromalis nyih dan kula nyih. Beda panapa sih bisa paringagin ka Muhammad nih kayaknya. Ada kiai karo keng beda budu ngembi umur sebulan nih Kak ilmu kadang tanapa kayak bek tabi kule paringagin ka Muhammad. Bagi ka Muhammad. Bagi ka Muhammad ya mat ke bemulai mat panapa kinto kiai. Njatang sedekah remat mbi mat rabatin bi kakek. Punten kiai. Abdi nak kanto acabis estok kak dinto. Enjang kok leneremah kesedekah nak kakek setengkok pada terus sedekah. Punten kiai. Mun seni kedan kula ku tak pah nyaman tibi kiai. Nah, sejang Muhammad. Ya mata nyaman nyambi tenggong sekuntunge para embi pesan iki. Lah nyaman tibi Muhammad nih kan. Akhirnya Muhammad nih paksa bi kiai niki ya lapah hatoro oca aja ka guru pleman Muhammad. Tengah jalan atemu ban kancana hanya masjidin. Udah saya nyamate sidin lagi apa udah boleh gitu. Ada lanangan tadi. Nah, beda saya nyama sidin nih akhirnya tanya ke Muhammad, "Lu, Mat, kakek gila mang kata ku tak macam nyambi tenggang sakundung mole namanya pah nyambi budu ngembi dah iya. Tak jian nak din kau cak tahu dosa kak din. Aca habis ke kiai nyambi tenggang sakundung pah bi kiai ria engkau paringin budu ngembi. Todo sara kak din. Oh dah iya Mat. Iya kak din. Kiai itu lambok kak din. Engkau mau bisa nih beli sedok. Oh iya. Sejang sidin nang pekerna cok nih ke kanca si sabab melain nih lagi pekerna sidin kena aduh Muhammad nyambi tenggeng sekundung bi kiai belis embi mumpang kok nyambi embi re sape deki re belis senar ya sejang sidin mangkat ntar kesarahadan melembi harga 3 juta rajem bi genteng kayak baca habis ke kiai nah Assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam siapa kicong sidin kiai. Oh tajudin apa mak bah nonton ngembi daya kaki din bone kaki kiai bi kule sedekah akina ka ajunan gonteng nih kaki kiai larang nih ka argana 3 juta kiai anyar meleh dari sarahaden sejang sidin lu pekerna sape mari ya ada beri sapeng kok mari ya oh iya din sekelangkong engki kiai
masuk sekiai ini kah akhirah sekiai ini pada bukanya ini aduh nih bi pangeran nih bejer kontan nih pernah begintu gelek kula siapa yang buduk ngembi ke Muhammad nih kak bayar teribi pangeran nih kak nih ini kau raja nembi ini kau telujut tecang sidin saya beli oh engki kiai engki alhamdulillah Allah king lebelas ongkui kok cak kiai nak ikhlas tadi akhirnya si kiai ini kan pada cangkel tromalis sepole ketamu sebinyam biga dinto akhirnya tanya ke nyai nah kula tromalis senyi ke sidin nih beden apa tengki ada kiai karo tenggeng sekundung lena Muhammad gila kisah kok tadi sidin nih akar homelo tenggeng sekundung bisa nikah sidin rep ngarep belesen Muhammad ben kiai ada pada ikhlas maka bi Allah Ta'ala ebelis nah saya nggak tengkunilap cak sampai tadi bila terater moloten telasen tacin resem tacin sapar cin merah putih gitu lah ini kecak sampai keng terobelisen dari bela tetangga nah asedekah pa ikhlas ongku insya Allah mun sampian ikhlas nikah bi Allah Ta'ala pasti ebelis nih kebeni dari orang saya sedekai sampian tapi lebet jalan selain moga-moga amin Allahumma amin pon saya nomor telok debuna Gusti Kanjeng Nabi Muhammad dalam peristiwa Asyura kaya beda ketetian umat Nabi Musa islametakin bi Gusti Allah dari pedekena Fir'aun lebat nyebrang tasik umat Nabi Musa kak dinto selamat kedetinah kak dinto juga dalam bulan Muharram tanggal 10 are Asyura ben banyak kejadian lain sekak dinto aropa agi situng kanikmatan dari Gusti Allah dek umat manusia sesepatut sarang dan kula ben panjenengan sadeja sokoren moga-moga bisaos barokanah are Asyura bi Allah Ta'ala paringi kajembaran karena debuna Gusti Kanjeng Nabi sanika teh ala inna lillahi fi ayyami dahrikum lanafahat kengain ya Gusti Allah jriyah dalam are-are setahun kakejiah bede are-are khusus sebi Allah Ta'ala peparingah jauh lebih rajah tembang are-are selain bila kakek nyoon dek ka Gusti Allah panyoon kakek lebih gampang kabul bi Gusti Allah neng are-are jriyah napaan are-are nikah debuna para ulama di antara na are Asyura situng 2 kadinto are pertama bulan Rejab telo are pertama bulan Sa'ban bulan Rebah 4 kadinto selama sebulan Ramadan peh tambahin sareng para ulama termasuk juga neng bulan Molod kadinto arupa aki are Gusti Allah seaparing dek ka umat manusia nah paasaos seepentah bi Allah Ta'ala kadinto gempang kabul gempang tekani hajat maka pesan Kanjeng Nabi Muhammad fata'arradulah maka sampian sadeja toreh papantes abeeng kaangkuy nga oleh nafahat kak dinto kaangkuy nga oleh peparing rajah dari Gusti Allah kak dinto papantes cara nade remah ngalakonin ibadah seeson natakin bulan-bulan ben are-are ka iya di antara nasi sangat eson natakin kia apasah tanggal sanga ben tanggal 10 bulan Muharram apasah tanggal situng bulan Rejab apasah tanggal situng bulan Sa'ban ya mun bener pasaan Rejab ben Sa'ban ka iya sabulan tapi mun tak bisa saten pun tenah teka asa areh nika apasah paling bagus debuna para ulama nika apasah neng tanggal situng nika diantara ibadah telok 2 ibadah sesangat eson natakin neng are-are kak dinto zur aliman aziarah dek ka orang alim baik orang alim seki beda omor maupun orang alim selatada omor artinya sampian mun andi kuruh neng are-are kak dinto eson natakin kaangkui acabis dek ka kurunah apangki ban kurunah mun kurunah sampian latada omor selaseen maka makurunah astana kurunah lah nikah sesunatakin di para ulama salat sunat juga 2 rakaat nikah sunatakin neng are Asyura kak dinto
bani sunnatakin asadeka arbe tekaning sakoni ieu ta cinres semegele ruah rebe akin lagi pai sunnataki juga nang are Asyura kak dintoh kangkui ngosap cetege anak jetem saborana sesonat nih kang ngosap cetege anak jetem beni santunan anak ya yatim mun santunan anak yatim nih kesonat sebenarnya benih karo tanggal 10 bulan Muharram. Ya pala tak bisa benar ya setahun sekalian 10 Muharram tak apa-apa kan dia nih. Mun aslinah sesonatakin anak jetem nika sabenare. Lemun ngosap cetege nika lakar le sesonatakin nang tanggal 10 bulan Muharram. Lemun santunan nah benar. Makanya ada buakin dalam situng hadis man dhamma yatiman hatta yastaghniya wajabat lahul jannah. Siapa-siapa orang sing ngapolong anak jetem sampai anak jetem riah kacokoben kabuto enah butuh seragam, butuh turunan, butuh ngakan, butuh biaya pendidikan selain cokobin bi orang kak dinto wajibat lahul jannah maka orang kak dinto wajib masuk swarga. Artinya benih karo ki ngasedekah 20.000 mun 10 Muharram kana jetem pakai ngarep swarga. Bo macam nyaman kan dek nih. Cok ni kerajo kencur nada buna kanjeng Nabi ana wa kafilul yatim kahataini hakada fil jannah engko ben orang si aja ge anak jetem jeriah de iya CS budian nang swarga pakrampak de buna kanjeng Nabi lah nika benih karo ke ngabri kana jetem sekalian tanggal 10 Muharram tapeh nyokobin ka odina anak jetem selama setahun bahkan sampai anak jetem kak dinto belik. Tapi jangki buruh berhubung abe tak mampu saya nyokop pena anak jetem yeli sekali teka ning sekalian setahun tak penapa tapi cek sampai salah paham santunan anak yatim ni ke benih 10 Muharram meloloh maksud epon zani kateh mun bedeh sebagian dari ten kuleban panjenengan sekel resen kak dintoh ngagungin rejekeh lebih lakonah paringi lancar bi Gusti Allah maka toreh usaha aki ajamin anak jetem jauh-jauh nyareh anak jetem sebedai sekitar sampian bi lebih seki andi hubungan keluarga ben sampian pernah kena sampian tibi jamin kaodina anak jetem nikah mungkin sampian lakar lah mampu ya pala sampian tak mampu ya nyombang li sekoni tekaah sebulan sekalian seminggu sekalian otabe setahun sekalian tak rapah king mun mampu ayu bedenin bi lebih urusan pendidikan para hadirin para hadirat sepada mulja rahimakumullah ada buakin sareng Gusti Kanjeng Nabi dalam situng hadis sapanikah innallaha yardha lakum salasan wa yaskhatu lakum salasan Allah Ta'ala je senengah tang umat Nabi Muhammad ka iya bila ngalakonin telok perkara tapi cek becing bila ngalakonin telok perkara panapa telok perkara saya keseneng bi Gusti Allah situng antak budullah wala tusriku bihi say'ah nyempe ka Gusti Allah tak masa kutu ban orang lain ban adat lain ban barang lain artinya apa kun cekak iman dalam atina dan kuleban panjenengan nika Allah cek senengah. Saya nomor 2 anta tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah Ta'ala cek senengah mun umat Islam jeria tetap bersatu padu berpegang teguh dengan satu ikatan depada umat Islam mah tak atokaran. Ari bi Allah Ta'ala sejak kesenengah lambe Madinah ka dinto beda dua masyarakat se bidah meloloh acarok meloloh masyarakat kaum Khazraj dan masyarakat kaum Aus nika bonarih acarok meloloh Madinah kak dinto saampunan Nabi Muhammad di Allah Ta'ala ipakon hijrah dak ke Madinah orang-orang Khazraj dan orang-orang Aus nika masuk Islam akhirnya bi Rasulullah kak dinto akor makanya dalam Al-Quran pada buakin bi Gusti Allah wadhkuru nikmatallahi alaikum id kuntum a'daan fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana kengain kapi maut Islam jeriah lambo kake kapi jeriah toman amoso orang Khazraj ban orang Aus acarok maloloh
tapi gara-gara pemasok Islam ke bibi Nabi Muhammad akhirnya dadi sataretanan gila kulai langker hasbahasen ben kiai nikah cek ring kinto kan into ada ring jauh nah lebeleh napa boleh pada kuni lah beban korogan sampai kering turjan nih kaki pada hubungan beleh lamba orang aus ben ring hosrat nih kemani sabeleen bi Allah Ta'ala akor soroja atau karan masa apa kula ben sampian cek jelas sataretanan jelas sekeluargaan karo keng pitepele kelebunan pahato karan ayo nih kepakinga Allah cetak libur deka orang-orang si atau karan karo keng pita kelebunan ya kan beda putuna kelebunan nih kaman kula tak nasihat nggak nih kayak pak wabi kelebunan deki kan tadi ajak jelas putuna kelebun nih kata nah kan nih ya tadi tori pakor sampian seri bering sapora misalnya bedah saya tak meledek ke kelebun saya semangken nih kah Bapak Muhammad Hasanuddin lo napa lambek sampian cermot di boring sampian betul bersikukuh gigih untuk memenang calon sampian tapi kepan lamarih ayu tori pamarih tebuna Gusti Kanjeng Nabi sani kateh al mu'minu sari'ul ghadab wa sari'ur ridho orang jiah mun andi keimanan edelem atena kuat lekas pegel artinya bila cokot bi orang kan beda tangki sampian di pada pendukung lagi saya cokot pegel kan sampian bilang aku lah iya dah iya atau sakit pensempenan lepas tejri ya kan deh makai kuliah ya pegel mau nih cokot bi orang kan nih tanah apa pegel riboring pegel saya nggak yang pekal abudian bingkok calon bagus ini ke kompetisi kadungani kelakar sakaduna tapi kapan mareh ayo sari uri ridho peduli akor pole mareh wacarana ya lama lamare saporana dan kula ngagungin guru keng bi kula tak sebut asmana kadin tok mong kapelian cuk semangat guru dan kula kadin tuh semangat tu timon pada pelian kadin tuh semangat delem adukung situng calon nih kejak semangat dorine semangat mun lekadung adukung dak kasitung calon nih kah lo poron etamo yen di calon lain nih lo poron agrak batin atua ke Gusti Allah ben malam setero kak dintok calon nih kemenangah tapi kepan lamare kurutan kula ni dak panah apa ben calon semoso nih kah biasa langsung apolong pole apor campur pole ngani ke biasa kini ka guru kula mon kula lain kula tak rono mong kepelian nih kah jadi misnaden ceki aja ke compo ki bi kula tak kere dukung saya aboi karena mong kula nikah setuju pakun bi kula yang ketretan kula tak rok norok mun urusan ngak nikahan ya masalah keng minta dua ya dua aki pakun bi kula keng mun soro dukungan ada dukungan mun kula nah masalah keng beda kiai sekesukan di dalam dukung mendukung kator dan kula bunga mun beda kiai rok norok di dalam pelian nikah bunga dan kula karena gelenon saporah kadang mun tak sepoen bi para kiai nikah ampo pah akibat tak pati libur nikah ampo panas panasen kadang sakak dito lha niki sik yarep se tak yarep dan kula ben panjenengan sedeje tantona dadi tore Allah Taala niki cek tak kesokenah dek ke orang-orang si apecaan kompetisi mare tak cocok bang klebunah beda 5 tahun lagi pakalala sange bener 5 tahun mungkin lagi 7 tahun ngarah tahun ning na pada rumah ini sejelas pelakeng tak cocok budian genteh pan lede pak kebeje nah lah niki saya nomor telok Allah Ta'ala kak dinto cek kesokenah antunasihu man wallakumullahu amrokum man wallahumullahu amrokum Allah ni kecek lebureh mun sampian nikah tak guguh tak lesoh make ngak dek pimpinan na sampian gelenon misalnya beda apelah sampian tak cocok mungku pangauninga sampian pakai ngak bahkan termasuk kelebunah mun misalnya beda bareng-bareng si tak cocok tingkala kona si tak tepak pakai nggak bi sampian nasehatin ini kebi Allah Ta'ala cek kesokan dan debuna Gusti Kanjeng Nabi Allah cek senengah mun umat Islam ria saling make ngak bi lebih dek ke pemimpin nah cuma ya senika pak make ngak pemimpin nih beda cara nah tak pada ben orang lain ya ke orang lain bi beda cara nah apa boleh ke pemimpin debuna Gusti Kanjeng Nabi dalam hadis senika pak man nasohah dha wilayatin falyakhud yadahu waliyansahu sirra sapa-sapa orang setero meleenah orang seandi kekuasaan lebon apel
DPR, bupati, pak camat, kebi, orang-orang sandi kekuasaan. Bi sampian pakai ngah, maka pondut tanengah kebah wa duaan walian sohu sirro pakai ngah 4 mata. Cak siaraki mun makai ngah ada ke orang nih kah? Mun makai ngah ada ke pemimpin nih ke siaraki man kak kaman, sebar man kak kaman. Nih ke beni nasihah sebuna para ulama. Belhiya fadihah, ajrinya mana fadihah nyebar kecubaana orang lain. Mun lakar sampian arumasa tretan, arumasa tetangga, arumasa masyarakat hunilap misalnya bede tak cocokan ban kelebuna entarin kebele ari lo lebur bun muni terosaki cek pas sebar man kak kaman cek pas tabur man kak kaman muni tabur man kak kaman nih kenyamana beni nasihah bal hiya fadihah ajriyah nyebar kecubaan orang. Jangankan kelebun kancana sampian tibi pabi sampian pakai ngak erok ngak tengah na orang banyak pah mangken menceng bahian tari kancana bi sampian aba bejar tengah den kami senat den nih salah botak majar tangan di jaden tuh seden banyak orang yang beda ya misnatin kutan ditodus tayo den pakai ngekocai ngak banyak orang dah ya lari balik ya fatihah mun ngajar jibeni nasihatnya mana nyebar kacubaana orang dengan nikah pak teti dalam nasihat nih kepada cara nah supaya teremah sareng Gusti Allah ipa gempang sampian deki pakai ngak cek orang-orang saya pakai ngak bitan kula panjenengan saya jaga dinto depada tretan tibi napa sih teti kacubaana tretan teti kacubaana abe napa sih teti salana tretan teti salana abe orang ni kakatungak nikah dan ni kabi Allah Ta'ala si cek kasokanan nah jadi si cek kasokanan nabi Gusti Allah telok cekang iman dalam ateh si nomor situng 2 Allah Ta'ala cek kasokanan bila orang kak dinto atau karan setretanan koran telok Allah Ta'ala cek kasokanan bila beda orang andik salah bila lebih kak ia pemimpin kalebun apel ben lain semacam bi sampian nasehatin pakai ngak nika Allah Ta'ala cek kasokanan tapi kengai Allah Ta'ala cetak kasokanah terhadap telok perkara napa telok perkara nikah situng kasrotus soal banyak atanya nikah Allah Ta'ala cetak lebreh ke orangnya banyak atanya contoh nih ke contoh mabeda acara selamatan kampung ngak mangken nikah pa beda si atanya terop pula beda ya beda kak beda oh ya wis mun beda lama ang beda ya tade kak lama ang tak cukup oh iya lah pacangkok je lama ang atanya tok tapi kan depa acara nak kupah beda orangnya benyangan nih guys nangkung terop nangkung ria kapan depa kebejen acara nah tade orangnya lah ini kalau Ta'ala cetak lebre ring orang ngak nih kan caromi atanya tapi suruh Allah kota entos nah bagi lan iki Allah Ta'ala cetak keleburna orang-orang ngak kaya pelalakar keng tak nolong nah iya lah nyombang colo bae lah cek ngerenger teh nyombang colo lah cek ngerenger di lan ngeneng deh iya malah tak dur ngendurin dek ke orang lain teh banyak nih ya saya nomor 2 bi Allah Ta'ala si cetak keleburna al-kil wal qol Allah Ta'ala dicetak leburah mun umat Islam riyah aben deh kocang deremah atunging kacubana orang apa gelo saya diserwa buk kocang buk kutageng kajana oleh arampas tanah orang cang sapa kocang iya cang sapa deh kocang buk kocang juk kaki deh pala kocang ngetok kocang sapa iya kocang buk kok pada tak tahu kita king kocang ria liar cita lebro Gusti Allah kering orang ngak ria kocang abubuk arubuk ku tak bini nomor 2 klebuna kocang arubuk kocang cang sapa deh kocang ya cang sapa ya kocang tade jelas informasi lah ni kebi Allah Ta'ala cetai keleburna orang se kocang nih kah napa na boleh bareng sekilo jelas ngak napa ongkunna bareng sila jelas ongkunna saos ani kebi Gusti Allah cetai keleburna bi kula ban panjenengan enging kedunging contoh lambak nih pernah beda situng kadadian pernah beda orang bini ani keterkenal orang kak iya seno napa seno naudzubillah lagi orang ini keterkenal seno akhirah orang kampung ini kadunging kebi
oning kapi cak kaya senok PSK teh cak ni kesenok ni oning kapi orang sekampung ni bid abid seanya ma orang bini ni kekasukan Allah mati lah nangan orang bini saya kenal senok ni karena mati bi tetangga ni yentaren beni berbela sungkawa atulatin tulat tompes ya gua bi ke tetangga ni yentaren termasuk orang ni binian saya mandiin mayit nih kah serami pandiin pandepak karuan narobuk karuan narwana ngerti ya masa ada ngerti tangki kalau ngertiin kan lede pak karuan rupa kepak buk are tak iya saya tadi karina cek kocek ya gua kepak mireng bini ini le kasokana Allah cekak tanengan nih buk tanengan nih cekak akhirnya orang bingung nih kah kapan cekak wih pada remar ya tadi ekobur odi situ ngekinangan dia apa tanengnya saya sek apa ruana saya sek kan deh umpah ruana saya sek apa cenung saya cekak to ke tanengnya akhirnya bingung orang nih kita tajak ke sepuluhan tak gelem lecot alapor dek ke kiai mator kinto kiai apa jong nikah bude kejadian seni ke kiai oh iya cong dek demam cerita nih ke kiai kapan mandiin pakai kepak kisan kiai pakai kocak hari tak iya sih tadi karina cek kocak kego kepak seni ke kiai oh kodaf je cong kodaf je nyaman nudu zina ke orang tade saksena aja nyaman coba terkenal nih ke kiai ini sebagai senuk makilah terkenal nggak apa jadi sebagai senuk muntak ngetela 4 orang ngetela tibi ebek to ngelakonin aji pakunnya mana kok kodaf nuduh zina terus ketina apa kiai tokolen jah orang bini sing ngocak jeriah pecot sesuai kelaban oko menah kodaf pecot akhir rabi ulama ebek to ka iya satu sekali dorjendor biar kapan depak tokolan satos biar kesukana Allah tanengah kak dinto lepas padahal nih kelas jelas seno tapi karena tak ngetela bi Allah Ta'ala cetak kesukanan makanya sampian nikah jejen tujen kocang jejen tujen kaya bareng kocang bahaya buk jadi nggak gini binian dia nih binian biasa nasi cek tujen nengar ya nah lagi bareng kocang bahaya nah debuna kuste kanjeng Nabi jadi nggak kira man ayyaro akhoku bidam bin amilahu lam yamut hatta ya'malahu sapa orang congoco kancanah polan ala kotusah sapa orang congoco tare tenah polan ala kotusah sapa orang congoco tetanggenah polan ala kotusah lam yamut hatta ya'malahu tak kermateh mun tak deger pada ala kotusah ngajriya kiyah jadi ngakijah nah, lah tungingan orang yeto ya orang kocak ngalak lakina orang padahal kita jelas dari mekabir atunging tak abeng deki ya sing ngalaan lakina orang saya enggak nak dubillah dari nakomo nih katanya artinya manteri coba kina ongku dari dubillah tegar tepak ke dubillah nah ini katanya teh kuleban panjenengan saya nggak jegeh cak ampo cak ngocain orang di lebih informasi sekilo jelas saya nomor telok Allah Ta'ala cetak kesokenah wa idoatul mal yakni akin artah weng artah hari bi Allah Ta'ala cetak ekelebur dah saya maksud de remah artah ebur tabur bikule brina contoh bikule sampian nih nih binian boleh ya lada bebini kelur ya kan deh sampian mun bede acara madein nasi catuan eder bi orang nih kata iya bi pahbi sampian buang arenya mana itu atul mal wang muang artah sampian andi PC bi sampian ebur tabur untuk bareng setada gunanah untuk bareng seta ian jurakin bi agemah bahkan elarang bi agemah arenya mana itu atul mal ya mongkle bunatu uman PC sedekaki kerakyatan dia beni itu atul mal bun aja kelakuan bagus jadi ya mana beri pas satu kami salayami salah siapa tahu beri ongku sampian kula dukung sampian nih kesemangken nah tegi misalnya juga itu atul mal arapah karena asade
sedekah. Mun sedekah beni idaatul mal. Pabanyakin saya tabur mungkin ajriya kebagusan beni idaatul mal. Tapi mun guna aki untuk kelakuan-kelakuan tidak guna nah. Kelakuan-kelakuan bahkan elarang bi Gusti Allah, maka kak dinto termasuk idaatul mal. Sebi Allah taala cetak ikasokanenah hukum mati berharam. Tapi mun keranah kak dinto beni arupa aki situng kelakuan sesarah, maka ni tak sampai haram namun sekadar hukum makruh. Sekak dinto bedenah telok perkara sebi Gusti Allah cetak ikleburenah elakonin bi umat Islam. Moga-moga kulaban panjenengan saja kak dinto itu tiakinah orang-orang sekora-koran tadi sebelaan seteretanan pon toreh lastareh pernah penyamanah kompetisi seri bering berjalan kak dinto mangken lampon lastareh tore mangken kora-koran. Moga-moga jadi keselamatan beni namung etunyah kantos dek ke akhirat setejah penduduk desa Kunilap kak dinto bi Allah taala ejegeh dari berbagai macam cobaan dan fitnah. Muka-muka bisa os barokana sholawat amin Allahumma amin. Cakin jegen samarena kak dinto terosaki kelaben pemausan sholawat seporanah dan kulah adiminenah leso gula saareh deku ni kakulakuhi beda boleh tero istirahat teka asa kece. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian adanya mawadul hasanah yang telah disampaikan oleh Ki Haji Mukhtar Safaat. Semoga kita bersama bisa mengambil hikmah dan manfaat atas apa yang telah beliau sampaikan.